lukham hong buaina, lukham i cinna, hong cing palikte, lungsuite kiangah sum 300 pia hi. 200 hi thu. Tua bang mahmah hi, na ti buang khit bek. Ai hang, 300 nang bel Pasian khem ei, khem ci ei, ci lo in ah, Lai Siangtho tu ciang dong, Kawlte mahmah in dong. Amah sang a hoih zaw ding a hanciam hang, a hoih zaw thei lo. Translation ka hi ciang dong a kinei. Hihte a et ciangin ah, khat veivei zong, a si ding ah thu Paul in bang ci hiam cih leh, Pasian thu cih leh, hih leitungte Pasian a na piak mai a, a thu zong khat veivei mang un, hong ci mahmah. Tua dan khat suak in ah, tuate a ding a tawng kigen lo in ah, a kici in ah, a dang li te pen hong gen leng, tua lai hong ngaihte damdam in ah, khatna pen, hih ko Zomi kim lai pen, thi nung kici pen man lo ahih manin, Zomi pen hong ci zaw in, a Kawlpau in ci leh, thi a sa Zomi khawlsui lai. Tua ciang tua zong pen i policy. Nang pang liang kithawi nang, nungak pi kim lai. Pi peuh hong kici nang za nong kiliang. Peuh hong ciang hong khel bawl ni. Tua a na pai ciang hong khel dok hong ding, hong ko kawm hong ding, a tuamtuam dai thei nading a hong hi ding. Tua hong ciang in a, tua khempeuh hong hak themtham a thuak ding, lunghang thangsia peuhmah dawng ngei lo ding. Tua bangin hi na, nang Zomi Chin khantohna hong kici tu ciang a cih te bawl. Tua pen tampi hi kul lo ka policy uh thei nuam leh tua hi i pong khat lel ding a. Tua ciangin ah a Chin kiphiat hen a tua ci a ci zong hi ko. Zomi kim lai Chin cih pen tua Chin a sa in ah Zomi hong ci zo hong ci phisin sa in tua pen theih ding policy khat hi. A nihna ciangin ah, tangpi thuneihna hausa upa hi khel ngei lo ah, a pa hausa a sih ciangah a tan luah, a sih ciangah a tun ci bangte hi nawn lo in ah democracy khua hausa le khua mite in tel ding, gam vaihawm ding le gam mite in tel ding, tua democracy. Tua pen Abraham Lincoln in a hoih pen pen khat na ci a, mipi mah kumpi, mipi bawl kumpi, mipi a dingah kumpi. Tua pen a policy uh democracy kam khat ah hi zo. Tua ciangin ah thumna pen leitung nuntak i cih pen thu bek kisam lo a, a nek tui dawn ding kisam a, sum le pai zon ding kisam a, i ciang a tua sum ngah theih nading, nuntak theih nading pen bang, tua free market economy cih Mangpau a, tua pen bang hiam cih leh sum bawl sum zuak pen a na nei kumpite in hausa upa a kiguizuihte pawl tua hun lai-in amau mah in a khantawn in hi in ah, amau it deuhte a piak le lo ngal, amau a tan tungah hi ahih manin ah tua bang hi lo dingin suakta ding, free ding, mi khempeuh in sum bawl thei ding, kumpi ahi lo, kumpi za a hau veve mi zong Pasian a piak om thei, tua ten zong a pilna siamna tawh hi ding. Tua mah bangin ah gam sungah ei gam bek hi lo, mi gamah pilna siamna a va zo pen zong tua a mu pilnate pen amah bek in hi lo, tua na buak om hi ding, tua company hi om bang. Tua bang a in tua ten zong kumpite tawh zat kim a sum bawl sum zon theihna neih theihna ding free market economy. Kumpi bekin kai loin suakta taka sum tui sum zuakna om nading. A thumna hi na. Tuate a lina pen nidangin pen ei gam ei lei tekah ei zia ei tong tek tawh gam kiu khau kiu ni kuana. Ahi hang February kha a kipanin Panglong a kikhawm ma panin tua kamciam a sa chok bo. Tua sa chok zui in a, kam tomin ci le ang pen amah tua amah kam a, amah kam kitheisak ngai se lo in a, federal a kici. Nei khawm, sawk khawm. Kawl in a sawk leh khat vei, Sian in khat vei, Zomite in zong khat vei. Tua banga a tangkim a kibelpawlna federal state, federal government tua kici. Tua hi in tua laitakin a federal zong kigen ngam khol lo ahih manin Pinlung seidak min teng hi kici ahi ve. Tua teng pen manuai masiang ta gen lo khat mawh ciang bek a, i tu pen lo lo taka tua bek a Kawlte nangawn in zong ci ta. Tua pen hih li teng pen leitung bup level a i hihna in a taktak ciangin tu ciangin tua lo kul khol lo ding. A yang i policy tua hi ci theihna ding a kong pulak in tu laitakin pen a policy bawk. Tua ka ding, tua kumpi suak ding NLD te mah pawl ding mah hi khu policy a ci mawngmawng. Nok a kua tu kipawl sawng a kumpi sawng. Ka ti khawng peuh mi khu si nong pai zanzan ding. Ka te buai ding lo tua policy pi. Leitung bup a ngai ngai tamate paisak dan pi. Ngai si nong si pen tua i policy. Tua hi. Tua hi na, tua ciangin a, kong gen, den a kong gen. Tua ni mu pa in telin ci. Tua September 22 ni a, Zangkong a pai ding a, tan luan ding a hi ding. No teng khempeuh, lunggimna uh, lungtawlna uh tam, ahi ciangin. I si teng ahi zongin a, i laitaka an dot tuan leuh teng ci bang kam kumin nei nungin a yang kei hoih sak a pen, tua pen policy bang hiam a cih leh policy teng mah zong hi kik in ci. A yang tua lasak ding a cihna sungah bel kei hoih in no teng zaka ka cih mah bel ken. Tua i logo i cih cih pen ei party te zei ei ve. Tun ciangin zong ya siapa in a hite tua kam kiciamte ciam pel lo nading hi in i dinpih. Kam kei khat le va phual ding. Tua hi na i pu i pa pen kam kei a cih pen bangbang le gam a lei a ding, ama nuntak nading, amah le amah neu pen ta le amah zo ta le zo ta le a hehna le a bawh ngam a hi ngam kam kei. I na lui khat om ei. Tulai Mawmno ZNC te kici ZNC bo a. Tulai Mawmno ZCD te sakam kei bang hang bek ki bang. A dawna sakam kei bang hang le kilawm a va khual ding pa lo ahih manin maw. Ka zop tho ni. Sakam kei bang hang le kilawm. Thangvana le khualva lungtuak bang i Zogam kawm khual le kilawm. Tua pen tua in sa leng sa thei ding. Hih pen ken hi ta ta hi. Tua khit ciangin a cin nuai cin ci ciang toi deuh sa hi ni maw. A cin nuai hi lo. Bukpi a hua hai cin khong pana la siam te, te, to zang khong a siam kan pi ko pi a. Tua bang a ding bang ci khat pen. Tua pen a tuning la hoih mahmah, a aw la hoih, ci tak a hoih in. Ka li me bang kong kan kan le. Tua me khat pen khua kin a tam. Pen khat pen khat pen a i tuan kei. Thi nong dawng uh in. Tua pen ahi mai te CCOC sungah zong hua laitak luang phum nangawn zong om hang. Tua pen i gam itna la tua zong takin sa thei tua zong pa le hei a sung pen i tua. Hoih ka sak thu in. Tua hi in ah tuate kipumna hi in ah, ahi zongin ah kei hun hong kipia lo pi a, tua hong gen kha kei in ah, a zia dang a dong hong khong lo ahi in ah. Tua teng i ngaihsut khit ciangin ah, Kong Vai Kham lai thu khat bang om hiam cih leh, a tawpna hi ZCD ZNC a kipan i buaipih i minam in ko beh a tuamtuam hi zaw leh, tua khawng a liante, gam uh lianpipite hong mat uh teh naseppi taka hong bawl a om hang a zum a bel tua nu tila kigim in, tua panin amau gen leh en zong hi sak kha ding. Hong man kei leh amau thu hi leh a sim ta mang lo in pai khawng mansak zel hi bekin. Amau thu kimu pen haksa lo, tua no a bang a haksa hi lo. A niang tu a kha zong tha lo lo. Khua tek pan a hong pai hi lai zong a pai. Kong se ngaihsutna kei nong khui samsam na mel lu thei. A tua teng a hong pen hong ham ham mah. Gam a ding hong sepna uh lungdam mah. Tua ciang muanglui ding 12 te pau maw. Te tungah hong ci. Ei bang i hi hiam? Dena i Lai Siangtho bulphuh khong sim a, thu khong gen a lai om. Tun i party in mi ngeina bang a het lo hi, Zomi party pen a gin bang ahi. Mi party a thon leh membership fee lai. Mi khat ah pek li maw, pek khat maw, 1000 maw, tua teng tawh kalsuan nading om tun. Na lunghamham phial ding mah bang ua ni om, tu lai khat zong tha lo, a bang lo hi ei ciah. Inn mah lo mah nusia pai cih te pawl a ding sa mahmah tu. A yang inn pen tua khuang lo ding te a kipan no, Jerusalem te, puangcing te, tuate puangcing zong hi ve ua, ka lunghimawh a, lungsia pa. Tuate khempeuh kei kong muhna, na ngaihsutna Paul in ah Jesu na sem in ute naute hong kipia ve vo a ci ve. A living sacrifice for our nation, for our country. I nuntakna a hing tana pia ve vo. Bangmah zong masuan lo. Bangmah zong nei lo. Tun kuang lui ding ngah kek lo kha lai ding. Ahi hang ken gam a ding, nam a ding ka piak theih ka nuntakna hi ei. Cia kei na kuang lui ding ken na hi ding thupi. Tua lo ka pen gam a ding, nam a ding ken ka tun lo. A beisa hun a kisepnate om in le a kisia lo. Ahi hang tua bangin a i hih panin a Pasian a tawpna ei lam a om. Tun ken pen kei pumpi vang zo het lo ding nupi kei tawh kisai. Hih laitak a ZCD makaite a om sun teng le no Jerusalem teng kipawl in a hih tawh kisai man kei letnak a kithu ding lau. Ana sa. Hih na ka ci ma. Ka khut pen a zo kidai ka letnak thu na. Tua a taka na na sem. Tua a taka hi ding ken zong mi khempeuh tungah hong gen thei lo, hong gen man lo ka hih manin ah tun zong khuanglui ding, gam upa ding ci tangtang khat vei nih vei ka lo nga hong pai zo lo. Tun mek khuanglui kia hon ei tampi hong khan i song kipia. I gam a ci ni la mi gam mi lei bang hi lo. Mawtaw tawh a hun khat tawh a kivak thei hi lo. Kivak thei pia le zong le pen a beng te om lo. A tun tu pau lo. Tua ciang a bangmah kivak zo lo ding kim lai in tua teng lunghimawh mana kihi na. Ahi zong ci na. Zangkong a Ka pamphlet ka laikhawm ding pen ka khetsak hi. Tuni nong tung ding hi, nang ka lim uh pen. Ka yang ding ciang, tha ciang in ah, ai thei nong pi a man ding. I thana tho ah pawlkhat. Ka ciang in ah, nong uh ding uh, Tedim bukpi maw kai man hi khang lam. 1 le 2 a khen hi te 2 block a hawm ding teng. Olam koin hi lam ah le. 2000 ka hi le. Tul le pen a sungin dai lo ka hi man in ah. 1500 hawm bek. Hong hi in cin. Tua hi lai thana. Hong puak ning in ah. Ya tua ni mu pa kei kong om zawh kei le. Ai kei le kei mel pu sa le. Pen pu Zen Khup hi in ah. Aman khua le sakna mun ah a kisam bangin hi ding. A kisam mahmah lai ah deih mahmah om le zong. Kik lai theih cih hanciam in ah. Tua bang a hi ding hi hang. Tua ciang ka a tawpna kong gen na pa. A living sacrifice. Paul kammal hi. Paul in pen ama cih mawk hi lo, inspired by the Spirit, Holy Spirit hi ding. Pasian nga na sep lo keu lo. Na nuntakna uh piang. Nuntakna cia sipah hi lo in a hingtang a piak bek tua na kisam cia. Na hingtang a living sacrifice. Holy, acceptable unto God. Tua ni a tai. Tua ahih manin ah tua ding tang cia la kipian kingaihsun in ah. I ngah kei le zong khaza tuan lo. I mite mawhsak tuan lo. I ngah le zong lungdam ko ding. Ong buk meng pete. Ei, i kusale a vangte, i EC-te, tua bangin ah, i biak Topa Pasian kiangah lungdam ko ding. Tua hi in ah. Nuntakna i hingtanga i gam le i nam a dingah Pasian muhna ngenna i kiptete i hi a. Mangngilh kei ni ci ka hi. President Pu Cin Sian Thang thugen na tungtawn in ah, beisa thu le tu laitak le mailam ding hong gen thute tungtawn in ah thungetsakna Reverend Nang Khen Khup, thungetsakna nei le. A kisep tawm hi. Minam a bawl kote biak Topa Pasian. Minam khat in hong bawl a, tuni ciang dong gam kumpi in Zomi cih ka ngah nai lo hang, Zomi a bawl Pasian nangmah tuni in hong phawk thei in. Zomi a bawl Pasian nang tungah Zomi tampi 100 sung pan 100 ka kim nai lo hang, a tamzaw in nangmah kong biak theih man un, nangmah kong up theih man un, hintang a kipiak ding Topa nangmah. Ka nuntakna, ka hanna, ka siamna khempeuh Topa nangmah tung kipia ning cih ngaihsutna hoih le ka neih theih man un Topa tu sun. Hih mun ciamna le apna nei sak ding a, man hanthotna tawh hong thuah pah ding hi. Tua apna sungah MP ding teng, MP ding teng hong sap khit ciangin ah, tua mekuang lui ding dena, mekuang cing ding maw, khua khua mun mun ah zat tua ta mekuang cing ding te zong na omna mun panin ah dina kiamna nei khop ding hi. Tua ngen pek lo mai. Tua MP ding teng hong dinsak lian ciangin ah, hih bet maw, hih pen a tua min ah apna nei tuan lo dingin ah, tua MP dingte thungetsakna i neih lian ding ciang hih khat ciat piakna hi masa ding ah, tua thungetsakna tua thak suak ding ah, tua siak a sam hi. Ahi zongin ah Pasian thu tawh ki-apna i neih nadingah i hun geelna a om mah bangin ah kei cing lo pen khat hong kiseh manin ah angtang mahmah ing. Pasian thu le la tawh a kalsuan ding i hih manin ah Pasian kammal hong sim masa ning. Lai Siangtho a kisimsa Tua sim kik nawn loin tuni in tha tawm khat i lak nadingin ah Daniel a lian 4 a neu 17 hong sim ning. Daniel a lian 4 a neu 17. Sangpen Pasian in mite kumpi gamah vai a hawm hi cih a thei ding uh hi. Amah in a teel peuhpeuh a neu pente nangawn kumpi a suaksak thei hi. I simkhiat ama tang ni tan cia ding Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. A masa pen in ah Pasian kammal tawh hanthotna kinei masa in tua khit tak ciang dena kigente sian tong ni. Sangpen Pasian in ah leitung gam kumpite vai khempeuh hawm in ah a ut peuhpeuh a neu pen nangawn kumpi in koih hi ci ahih manin tuni in ah kumpi a kici khempeuh Pasian koih hi ci a masa in ah kiphawksak nuam hi hang. Khatvei in ah ka siate ka dong ni a, tua in ah ko gam bang nidang pekpek in ah, hih thakum hatna tawh ki-up dictatorship ahih manin ah tua pen bang bang na ci ngaihsut hiam ka cih ciangin ah a mite tawh kituak ding Pasian in kumpi hong pia hi ci mawk hi ve. Tua ahih manin ah thuman mite ading thuman pia, thuman lote ading thuman lo kumpi pia hi. Tuni in ah ZCD in ah thumanna in minam tawisang hi, gamlamsang hi cih bulphuh i hih manin, thuman tawh sem ding i hih manin, i zawh leh thuman in a zo hi a, i lel leh thuman in a lel hi. Dahhuai lo hi. Ka sangkah butpi a kipan Lai Siangtho sangkah nangawn in ah lai etteh a matza ka ngah sang etteh lua matbel ka ngah a angtang zaw pah hi. Tuni ciang zuau a deih lo pa hi. Pawlkhat in sia kap tei kei ung ci. Bang hang tei lo, zuau phuak thei lo ka ci a, tei lo ci. Zuau zong phuak thei lo, zuau phuakte zong tel thei lo, i leh leh. Tua ahih manin ah tuni in ah thuman tawh a sem ding ZCD in ah i zawh leh thuman in a zo hi a, i lel leh thuman in a lel hi a, dahhuai nai lo hi. Ni khat ni tak ciangin ah thuman in hong gualzo ding hi cih kiphawksak nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah i phawk dingah Pasian thu tawh kalsuan i hih manin ah Zomite sungah tuhun tak ciangin ah thuman lohna, i pu i pate bangin ah cihtakna, thumannate om nawn vetvet lo. Kua pawlpi, kua pawlpi thumanna om nawn lo. I gam ki-ukna thumanna om nawn lo ahih manin ah i pu in ah thumanna in minam khangtosak hi, tawisang hi a cih pen policy in ah a koih pen nakpi takin ah angtan huai hi. I zawh leh angtan huai hi, i lel leh angtan huai hi cih pen tuni in ah khatvei gen nuam ing. Kei bel Pasian nasem ka hih manin ah NLD zong sam pai lo, tua khit tak ciang NUP zong sam pai lo, tua mah a gen hi. A yang tuni ah suakta taka kei pen ka gol mahmah a meidawi khat hi in ah, i pu pen a gol mahmah a meidawi het lo. Kiman ding ci leh a ready sa, kimat ding a ut den khat hi. Zomi sungah tu laitaka mekuang luite kiman ding ci leh bangzah a tawp tam. Tua hong ngaihsut huai hi. Zomi khempeuh tu in ah ZCD min tawh khatvei mah pangkhawm ding ahih manin ah ka angtanna a dang, thu dang khat in ah bang hiam cih leh, i pupi pen Pu Cin Sian Thang hi. Khangham ta kha ding hi, teek ta kha ding hi. Pawlkhat in khangno kisamsa kha ding hi. A hiang tapilte in a pate uh teek semsem le vang pia semsem in, en semsem in, tha pia semsem in ah, a pate uh zu kham in ah, bakvat bang in ah om ta leh tapilte in a pate uh daisak ngei lo in ah gum tawntung hi. Zomite a tua ci ding pen i lunggulhna ahih manin ah i paina khempeuh ah tua lungsim a thak in ah i kipuah phat ding, i pa teek ta hi, et ding kisam zaw ahih manin ah tuni in paampaih lo ding hi hang, thupha ngah zaw ding hi hang cih pen a i zong in ah i upna Kawlte zong a up ahih manin ah tuni in ah Lai Siangtho tawh zong kituak hi cih gen nuam ing. I paina peuh ah kei zong sia khat hi ing. Ken pen mekhia thei lo hi ing. Pasian nasem ka hihna tawh mekhia piak huan hong kingahsak lo hi ing. Ahi zong kei mekhia ding hi leng Pu Cin Sian Thang me pia ding hi ing. Bang hangah pia ding ka hiam cih leh Zomite i veng i pam ah, i u sung i nau sung, i khua sung i tui sungah tua sia khat om leh kisiat vat hi hang. I pu pen thong kia ding cih leh tai het lo, bu het lo, la het lo in thong kia ahih manin ah, thong 10 vei val kia ahih manin ah, me tang khat tawh siat vat leng siat vat tak pha mahmah hi cih mipite na theih ding ut ing. Tua ahih manin ah tua pen Zomite i lungsim a man taktak leh i hih luat phamawh hi. I lungsim a man kei a leh tua pen pia lo ding hi hang, a pia teng a man hi ding hi cih pen kei mimal i Lai Siangtho tungtawn ah ka muhna hi. Siat vat ding pa hi. Bang hang hiam cih leh a ding ngam pa ahih manin, a ding ngam lo khat sangin a ding ngam pa pia kei leng kua pia mawk ding hiam cih tuni in ah a thakin ah tua zong phawk thaksak nuam hi. A diakdiakin ah tuni in ah ZCD te Zogam a dingin ah i angtanpih ding ahih manin ah cihtakna tawh, hanciamna tawh na sem takpi ding hang a, i u sung i nau sungah zong tua mah hi ding hi. Tua ahih manin ah a dangte sangin ah ei le ei tuni in ah vang i kipiak zawk nading pen a khat a thakin ah i ngaihsut ding hong gen nuam ing. Pasian in ah hih bang thu ka gen tak ciangin ah nainganzi semin hong tuat lo ding a, hih pen ama nasep hi. Tuni in ah i minam a manthan loh nading ahi zongin ah, i minam i ginat nadingin ah, Zomi khempeuh Tedim Tonzang Cin Sian Thang me pia un, Falam Khalkha ten bang zahtakin hong zahtak ding hiam, Kawlten bang zahtak a hong zahtak ding hiam cihte tuni in ah ngaihsut huai pha mahmah hi. Lai Siangtho Late 75 hong sim lai ning. A neu 6 le 7 hong sim lai ning. Bang hang hiam cih leh lapsanna ahi, lapsanna in a kisan zakhanna in nisuahna lam pan ahi a, nitumna lam pan ahi zongin, leitaw lam pan ahi zongin hong pai lo hi. Ahi hangin mihing khat a sangsak, mihing khat a niamsak, thu a henpa in Pasian hi. Tuni in ah Pasian in ah a lamsang, a niamsak amah ahih manin ah tua Pasian mai-ah ki-apna nei ding ahih manin ah, den a hong kigensa bangin ah MP dingte a mai-ah hong pai in ah, tua khit tak ciangin ah ken amau i ki-ap hun sungin ah a gingkhia in ah, kammal pawlkhat simna kong nei ding a, tua ka sim sungin ah amau a khut taklam uh kong lam ding uh hi. Tua khit tak ciangin ah kong thum nop a, hih a paite sung panin ah Pasian nasem, ordination ngah khempeuh amau nungah a thuapin ah kong dingin ah, tua tak ciangin ah thungetna, apna, pastor khempeuh in lungsim tawh i gam i lei le i minam le i MP dingte apna nei ding hang a, ken a gingkhia in ah apna hong nei ding hi. Lan zong a mai hong pai in ah, i thungetna a man khit tak ciangin ah lan khat vei tek a lawng ding cih zong tuni in ah i lungluhna hi. in ah leitung vai kipuak zia ah i gam a thak in ah i vai kipuak nading ah Pasian zia le tong tawh kalsuan in ah Pasian deihna panin ah lamsak lamkhang pial kha het lo a a kisep nading in ah hih lai mun ah ordination ngah sia khempeuh in zong nakpi takin ah lungsim tawng panin ah thu ngetsak in ah thupha pia ding hi hang. Kizuisak lo ding ka cih pen kizuisak loh phamawh ahih manin hong kizuisak ding hi. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah i pi bawlna le Pasian mai le hih mipite mai-ah i gam i lei a dingin ah hanciam nading thukimna ahih manin ah hehpihna tawh thumpi ding teng ka cih bangbang in ah Pasian kammal Lai Siangtho siksan le i gam i lei ahi ziate siksan in ah i bang nong zui ding uh a, tua khit tak ciangin ah thungetna hi ding a, thunget i mah khit tak ciangin ah i lam pan kipan in ah a lan khat vei tek lawng ding hi hang cih tua tawh a man hi ding hi. Tuni-in ZCD party min tawh, ZCD party min tawh, mekuang lui ding ka hih manin, mekuang lui ding ka hih manin, ZCD party ngimna le, ZCD party ngimna le, tupnate, tupnate, a tangtun nadingin, a tangtun nadingin, hanciamna le, hanciamna le, cihtakna tawh, cihtakna tawh, ka sem ding hi, ka sem ding hi, ci-in, ci-in, ka thukim hi, ka thukim hi. Zomi sung le, Zomi sung le, Zogam sungah, Zogam sungah, thuman thutak, thuman thutak, a om kik nading, a om kik nading, ahi zongin, ahi zongin, mimal bek phattuam nading, mimal bek phattuam nading, hi loin, hi loin, mipite, mipite, phattuam nading, phattuam nading, khua le tui sungah, khua le tui sungah, kikhualna, kikhualna, khantohna, khantohna, cihtheihna, cihtheihna, a om theih nadingin, a om theih nadingin, ka pilna, ka pilna, ka siamna, ka siamna, ka neih, ka neih, ka lam le, ka lam le, ka nuntakna, ka nuntakna, pia dingin, pia dingin, Pasian mai le, Pasian mai le, hih mite mai-ah, hih mite mai-ah, thukimin, thukimin, ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Thungetna nei ni. Siate na nung panin ah lo i vat khop ciangciangin ah MP-te tungah thungetsakna le thupha piakna na nei un, ken a gingkhian nei ning ei. Halleluiah. Nungta tawntung a bihang Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, Zomite Pasian, Topa in ah minthan nadingin ah lungsim ngaihsutna le thungetna tangsak ta hen. Amen. Kawpi om mete. Amen. Na sali na, tu kik lo in ah, hun khakna, hun damkohna, Reverend Suan Khua Zam in thungetna nei ding maw. Vaigam sim le mala, i bang khen ding lai zom melma, i suak in ta. Sinnak phung lian lim bang belin, na minam na ngeina thei lo, na Topa zong phawk nawn loin, a bang mang liang ding maw? Lunglau lo aw, Zogam lei aw, sawn nawn lo ding. Sianginn lum bang hong sung ding a, ni hong tang ding. Saltang kin ta, khang thei lo ni tai khua val ta, tui bang gawm ni lai zom teng aw, gual eng lel dia, mim bang a piang, sian lai tan la hi lo va. An bang kong ni na ka luan ki, mal bang kong ko na ka zai la. leng inla, ka nai khang teng kham bang lauhuai ding aw. Tun zan khat piang cin nuai tate, Kawlgam vaigam sim le mala, mi bang khen in mim tun tun ciang hong leng